poematu 11. I na koniec taki wierszyk dialogowy pod tytułem Mówi za nią. Nie powiesz już nic? Nachyla się nad nią, lecz mówi obok. Ma zamknięte oczy, lekko drżąca dłoń, nogi owinięte kocem w wielkie kwiaty, opuszczona głowa. Mogła być ciocia w coś w ogrodzie, przecież zszedł śnieg i przebiśniegi wypychają ziemię, jeszcze góry są białe, widziałaś? Odsuwa firankę. Słońce czernią wykuwa pasmo karkonoszy. Lecz nic nie mówi. Jeśli odpowiada, to w inny sposób. Ciociu. Patrzy na tulipany, które kiedy wróciła ze szpitala, postawił na stole. Zdaje mu się, że wie, że zna to w końcu już, że w każdym życiu jest taki punkt, coś się wydarza, jak wkracza, jak goniec w tragedii klasycznej. Ostateczność. Karta leci na ziemię. Już jest się po tamtej stronie już lub znów. Nie pierwsza to droga, w którą wyrusza obok tych, co idą w swoją stronę. Jakby mówił za nią, panie, a ja ci uwierzyłem. Lecz nie dodaje reszty. W co? I patrzy na nią. Milczącą, cichą, wycofaną. Wychodzi do ogrodu. W stronę bzów, forsycji, mięsistych magnoli, gdzie trawa się zbiera znów, po śniegu w oczy bije zieleń i żółty błysk azalii koło ogrodzenia odbija słońca blask. Jak to się zmienia, chciałby mówić. Przecież jeszcze niedawno widzi ją jeszcze przez wpół uchylone drzwi, oddaną już, posłaną gdzieś, wybraną. Panie, a ja ci uwierzyłem. Mówi za nią. Dziękuję. Bardzo pięknie. Dziękuję. To mi przypomina takiego zapomnianego już poety z czasów mojej młodości, który wydał komik pod tytułem Szumi zlepy ciągle. Był taki poeta. Jakiego? Białoszewskiego. Ja się postaram nie zapomnieć zaprosić, jak będzie życiorys pana Ireneusza Staronia, bo to na obronie doktoratu zaczyna się od... Ale to jest otwarta ta obrona publiczna, więc każdy może przyjść, może przysłać, tak? Każdy może przejść do prawdy, kto jest wyrobny. Tak świetnie. To ja będę w tygodniu, bo jutro idę zachlać pałę. Przepraszam pani profesor, czy to się kupuje? Nie, wziąć sobie prezencie, bo ja to dałam pani Basi, a ona mi dzisiaj dała. To jest rozumiem. No i w tygodniu można przyjechał. Się upomnę o ciebie. Gdyby się coś pośmiewał, to bym ci to święto cudzie wreszcie przyniósł. Super.